Selena? Çünkü senin için üzülüyorum. O neymiş? Ne üzülüyorsun benim için? Kız işleri çok zor senin için. İhsan gibi karizmatik ve başarılı adamların oğulları ilişkilerinde başarılı olamaz. Hiç mutlu da olamazlar. Kendilerini kuvvetli hissetmek için böyle vasat, silik kadınları tercih edip vasat, silik hayatlar yaşarlar. Bunlar. Hadi ya. Öyle mi cidden? Hı. Benimse senin bu muhteşem zamanla anladığım nedir biliyor musun? Hı. Başarılı ve işkolik adamların kendilerine her şeyden muhtaç süs bebeklerini tercih ettiğidir.